Аивад кӕй миддунейы ӕрбынат кӕны, йӕ къабӕзты арф кӕй зӕрдӕйы ауадзы, уӕд сӕ адӕймагӕй ӕвӕццӕгӕн хъуамӕ ӕнӕвгъауӕй хӕсса адӕмы рӕгъмӕ. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты бирӕ ис ахӕм курдиатджын студенттӕ, ӕгасӕй дӕр сӕхи ныридӕгӕн дӕр аивадӕн чи снывонд кодта. Ирон филологийы факультеты ирон-уырыссаг дӕсныйады фыццӕгӕм курсы студенткӕ Сиукъаты Иринӕ йӕ аив зардӕй ныридӕгӕн бӕрӕг дары. Бафӕндыд нӕ йемӕ ӕввахсдӕр базонгӕ уӕвын. Иринӕ, дӕ бон хорз? Дӕ бон хорз. Зӕгъ-ма нын ӕй, дӕ фыццаг къахдзӕфтӕ сфӕлдыстады кӕд райдыдтай? Мӕ фыццаг къахдзӕфтӕ сфӕлдыстады ӕз райдыдтон тынг рагӕй. Зарын тынг чысылӕй, зӕгъдзӕн, ӕхсӕзазӕй фӕстӕмӕ. Ӕхсӕзазӕй байдыдтон фыццаг скъолайы зарын. Зарынимӕ кодтой, уыдис-иу нын алы-малыхуызон фестивальтӕ скъолаты хсӕн. Мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг уыдис Цхуырбаты Маринӕ. Ракодта мӕ фестивальмӕ, азарыдтӕн ӕмӕ мыл рабӕрӕг ис мӕ курдиат. Хъуыды кӕныс, цы нкъарӕнтӕ дын уыдис фыццаг хатт сценӕмӕ рахизгӕйӕ? Фыццаг хатт куы хызтӕн сценӕмӕ, уӕд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тыхстӕн. Фӕлӕ цы гӕнӕн уыдис, рахызтӕ, азарыдтӕ. Ирон фӕсивӕд курдиатджын кӕй сты, уый бӕлвырд у. Кӕд алкӕй йӕ уавӕр нӕ фӕамоны, уӕддӕр архайынц республикӕйы фӕлгӕтты ӕдде дӕр хайад исын алыхуызон конкурсты ӕмӕ проектты. Куы нын радзурис ныридӕгӕн ды цы проектты истай хайад? Мӕ фыццаг конкурс уыдис тынг чысылӕй, хуындис Яблоко Нордов. Уым мӕ фыццаг зарӕг куыд рахызтӕн сценӕмӕ, афтӕ бахаудтӕн фестивальмӕ. Мӕ фыццаг зарӕг уыдис Катюша. Азарыдтӕн ӕй ацыдтӕн фыццаг бынатыл. Схорзӕхджын мӕ кодта Бузуг йӕхӕдӕг. Дыккаг конкурс уыдис Сочӕйы. Уырдӕм ацыдыстӕм ӕз мӕ Плиты Лана, ӕрхастам дыккаг бынӕттӕ. Ӕртыккаг фестиваль та уыдис Мӕскуыйы. Уырдӕм ацыдтӕн иунӕгӕй. Хуындис фестиваль Истоки, схорзӕхджын мӕ кодта Шевчук. Ӕмӕ ӕртыккаг фестиваль та уыдис Цӕгат Ирыстоны. Фестиваль хуындис Ацӕмӕзы уадындз. Уым кодтон ирон зарӕг, ирон кадӕн. Зарӕг у Икъаты Мадинӕ. Ӕмӕ уым дӕр ацыдтӕн фыццаг бынатыл. Зӕгъ-ма, фестивальтӕ-иу дӕхицӕн цы ногдзинӕдтӕ райстай? Фестивалы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг бирӕ курдиатджын сывӕллӕттӕ уыдис. Алчидӕр йӕхирдыгон ӕвзарыдис. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университетмӕ ахуырмӕ ӕрбацыд бӕстондӕр мадӕлон ӕмӕ уырыссаг ӕвзаджы сусӕгдзинӕдтӕ базонынмӕ. Ахуырӕй дарддӕр ма архайы университеты вокалон-музыкалон къорды дӕр. Рӕстӕг ма йын ис горӕты музыкалон ахуыргӕнӕндоны дӕр архайынӕн. Учится очень прилежно, она очень талантливая у нас, очень замечательно поет. В общем, она молодец. Полно, летите, летите через полночь и солнцем звените по куплету всему свету, вы раздайте песню эту. Чи дӕм фӕцис ахъаз, цӕмӕй зарын бауарзай? Чысыл куы уыдтӕн, мӕ мад дӕр заргӕ кӕны, цӕгъдгӕ дӕр кӕны, мӕ хо та скърипкъойыл цӕгъды. Ӕмӕ-иу хӕдзары дзагӕй ӕртымбыл стӕм хӕдзары, ӕмӕ ӕртӕйӕ цагътам. Мӕ фыд-иу смӕсты ис ӕмӕ-иу хӕдзарӕй ацыдис. Мах та-иу ӕртӕйӕ хӕдзары цин кодтам, кафыдыстӕм, зарыдыстӕм. Мӕ мад мын ӕй барзын кодта, мемӕ-иу зарыдис. Мӕ мады фӕрцы йӕ барстон, зӕгъдзӕн афтӕ. Ирина Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ды ахуыр кӕныс ирон филологийы факультеты ирон-уырыссаг дӕсныйады. Ӕвӕццӕгӕн, мадӕлон ӕвзаг уӕлдай уарзт кӕныс? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иууылдӕр уарзӕм нӕ мадӕлон ӕвзаг. Ӕз ӕрбацыдтӕн ардӕм уый тыххӕй, ӕмӕ мӕ фӕнды хорздӕрӕй базонын. Дарддӕр кусдзӕн мӕхиуыл, цӕмӕй исты пайда ӕрхӕссон мӕ мадӕлон ӕвзагӕн. Куыд ХИПУ-йы студент, афтӕ ма дӕхи исты къордты кӕнӕ секциты фӕлварыс? Нӕхи ХИПУ-йы ис алы-малыхуызон къордтӕ. Ӕз ныффыссын кодтон мӕхи ам дӕр эстрадон вокалмӕ. Уыдтӕн дзы иу хатт, тынг дзы фӕцыдис мӕ зӕрдӕмӕ. Фыццаг бон нын уыдис, ӕмӕ нын ауагъта, куыд зарӕм, ацагъта нын. Тынг фӕцыдис мӕ зӕрдӕмӕ ӕмӕ куыстам мӕхиуыл. Бузныг, Иринӕ. Нӕ цымыдисон уазӕгимӕ ма мах бирӕ хӕттыты ӕрдзурдзыстӕм сфӕлдыстады фарстытыл. Бӕрӕг у, ацы курдиатджын чызгы ном тагъд рӕстӕджы айхъуысдзӕнис дардыл. Нӕ радон фембӕлдмӕ!